Цӕгат Ирыстоны сараздзысты хъӕддаг галтӕн ног дарӕн бынат. 2012 дыккӕгӕм аз республикӕмӕ ӕрбаласдзысты цалдӕр хъӕддаг галы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой цӕрӕгойты стӕм хуызтӕ бахъахъхъӕнынады фӕдыл кусӕн къорды архайджытӕ. Куыст баххӕст кӕндзысты национ проект «Экологийы» фӕлгӕты хъӕддаг галтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ фӕфылдӕр кӕныны фӕдыл арӕзт ӕрцыд проект «Дорожная карта», зӕгъгӕ. Иртӕстыты руаджы специалисттӕ сбӕрӕг кодтой, цӕрӕгойтӕн хуыздӕр ӕрдзон уавӕртӕ кӕм ис, уыцы бынӕттӕ. Се хсӕн Цӕгат Ирыстон дӕр. Фӕбӕрӕг кӕндзыстӕм, республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрад эксперттӕм бахаста курдиат Цӕгат Ирыстоны хъӕддаг галты хъомылгӕнӕн бынат саразын. Пъланмӕ гӕсгӕ цӕрӕгойты хӕстӕгдӕр ӕртӕ азы аласдзысты Волгограды область, Тырмоны фӕдзӕхстран ӕмӕ Смоленскы национ паркмӕ. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2010 азы республикӕмӕ ӕрбаластой дӕсзубыры, ныртӕккӕ хъӕддаг галтӕ хаст сты Уӕрӕсейы Сырх чиныгмӕ, хауынц, бынтон фесафынӕй тас цы цӕрӕгойтӕн у, уыдоны хыгъдмӕ. Сӕрмагонд федералон проекты фӕлгӕты Уӕрӕсейы сараздзысты дыууын цыппар фӕдзӕхст раны, уыимӕ ма экологон туризмы рӕзтӕн дӕр хъӕугӕ инфраструктурӕ.